En Jordi era un nen que posava molt interès a tot allò que feia. Que bé, ja he acabat els deures. No vull arribar tard a l'escola. En arribar a l'escola, Digues, Jordi, vull sortir a la pissarra per aprendre. Surt. Cinc per 5, 25. M'emporto un dos. 5 per 2, 10. I 2, 12. Com que ahir a la nit vaig estar estudiant les taules, ja me les sé. Molt bé, Jordi. el dia de fi de curs li donen les notes. Jordi, et felicito, ho has aprovat tot. Que bé, estic orgullós de mi. Els meus pares em felicitaran. En arribar a casa, Hola, papa. Hola, mama. Hola, fill. Teniu les notes. Molt bé, fill meu, et felicito. Veus, Jordi? T'has esforçat. Podràs marxar ben tranquil a les columnes d'estiu. Que bé que m'ho passaré! Wow! I feel good. I knew that I wouldn't. I feel good. I knew that I wouldn't. So good, so good. I got you. Wow! I feel nice. A sugar and spice.